Dobar dan poštovani slušalci i dobrodošli na kanal Kontra Faktualno. Mnogi od vas su pitali šta je bilo sa kapetanom Milanom Matovićem, dakle komandantom Fočanske brigade. I danas pričamo upravo o tome kako je završio život Milan Matović. Krajem februara 1955. godine dolinom reke Drine sneg se već beše otopio i ostalo ga je još samo po okolnim brdima. Četnici su još uvijek bili u svojim skloništima jer im oštra zima nije dopuštala da preduzmu bilo kakve akcije. U četničkom skloništu u kanjonu Drine poveo se razgovor o tome kako bi trebalo negde naći svežeg mesa jer ga nisu jeli već mesecima. Vojin Pavlović predloži da on zajedno sa još nekim iz grupe ode u svoje rodno selo Mazoče u blizini Foče i odatle uzme nešto hrane. A što tako daleko, Vojine? Imali u blizini puno komunističkih štala pa ne bi bilo loše da ih malo oporezujemo, reče Šipčić. Pravo da ti kažem, uželeo sam se mojih, a posebno oca. Zadnji put kad sam ga video bio je jako bolestan. Ne znam ni da li je živ. Bolje da uzme od mojih jednog brava nego od komunista. Ako uzmemo brava iz nečije štale, pa nas prijave, udba nam neće dati mira. Ima Vojin pravo, dodade Tasić. Dobro, kako hoćete, reče Šipčić, dižući ruke kao da se predaje. Već narednog jutra Vojin Pavlović i Pavle Ivanović su grabili kanjonom reke Drine prema Foči. Oko 4 sata posle podne stigli su do jednog starog podzemnog skloništa nedaleko od Mazoče. Odlučiše da tu ostanu dok ne padne mrak, pa da onda odu kod Vojinovih roditelja. U Mazoču je bilo snega na pojedinim mestima, tako da su mogli ići kopninom da ne bi ostavili trag za sobom. Stigoše pred kuću Pavlovića prilično kasno. Ukućani su verovatno već odavno zaspali, jer nigde ne beše svetla. Oprezno okružiše oko kuće i tada Vojin pokuca na prozor sobe u kojoj su spavali njegovi roditelji. Tek što je pokucao 3. put, začuše starčev glas. Ko je? Otvori, stari, ja sam, odgovori mu Vojin. Starac ih odmah uvede u kuću, te zastrije prozor i tek tada upali lampu. Tek što sedoše, iz susedne prostorije iziđe starica noseći rakiju. Dok su njih trojica pili, starica iznese na sto nekoliko tanjira sa hranom. Stari, gdje su mi brati snaja, upita Vojin grickajući komad suvog mesa. Još jesenas je otišao sa ženom u neko selo na Romaniji. Pisao mi je da mu je tamo lepo i da fino žive. Radi na seči šume. Starac se raspitivo za ostale, a posebno za sinovca Radovana. Svi smo živi i zdravi. Radovan je dobro. Rekao mi je da vas oboje puno pozdravim i izljubim. Vi prenesite njegovima da je on živ i zdrav, te da nemaju razloga za brigu. Vojin onda reče ocu da je došao da ih vidi i da uzme svežeg mesa jer ga nisu već odavno jeli. Možda bi bilo najbolje da nam zakolješ jednog brava pa da krenemo negde pred zoru. Mogu ja zaklati brava, nije to problem, nego mislim da bi možda bilo bolje da krenete sutra veče. Željni smo ti ja i majka da te vidimo i da se ispričamo, reče starac sa suzama u očima. Pavle mu tada reče, Vojine, poslušaj oca jer je u pravu. Noći ćemo ovde pa ćemo krenuti nazad sutra veče. Znaš dobro da posle nekolika meseci provedena u skloništu nismo baš sposobni da pređemo toliki put za kratko vreme. Neka Pavle spava u štali, a ti ostani ovde da bi mogli da se ispričamo, reče starac zadovoljan što je uspeo da ih nagovori da ostanu. Starac dade Pavlu jednu ponjavu i isprati ga do štale. Pavle, umoran od puta, odmah se zavali u mirisno seno. Čim su ostali sami, starac poče da priča Vojinu. Jesenas, 3 dana pošto se zapalili kuću onome Mićoviću u Stragačima, banu kod nas silna milicija. Pretresoše nam cijelu kuću, a onda nas oboje odvedoše u Fočanski zatvor. Majku su ti pustili tek posle 10 dana silnih muka, kada su se uverili da ništa ne zna. Sa mnom ti je bilo nešto drugo. Mene su mučili kao Isusa. 15 dana su me tukli, ne dajući mi oka da sklopim. Oprosti, sine, ali da sam znao gde vam je sklonište, ja bi im verovatno rekao. Muke su bile nepodnošljive. Sreća da je posle 1 mjesec dana došao neki general iz Sarajeva, te me on pusti iz zatvora. dobar neki čovjek, dok mi je pisao otpusnicu ponudi me kafom i duvanom. Tada mi reče da je smenio neke šefove udbe jer su maltretirali narod bez ikakvog razloga. Zamisli sine kako je to dobar čovjek. Prolazio je pre mjesec dana kroz selo i svratio je da me vidi. Bio je kod nas puna 2 sata, miliciju beše posla u šumu. Zamolio me da ti prenesem, da bi bilo najbolje da se predaš jer on zna da ti posle rata nisi nikoga ubio. Vojin tada skoči. Stari, ne verujem ja njima ništa, ubili bi me čim bih se predao. Ne bi sine, veruj mi, bit će ti suđeno, on će sve srediti sa sudom. Dao mi je reč i ja mu verujem. On je neka važna ličnost u Bosni i Hercegovini. Reči mi da ga je lično Tito postavio i da može raditi šta hoće. Zakleo mi se da nećeš ostati više od 5 mjeseci u zatvoru, a bolje ti je biti malo u zatvoru nego se cijelog života kriti po zemunicama. Reči mi da ni jedan jedini dan ne bi proveo u zatvoru kada bi uspeo da ubije Šipčića i Matovića. Vojin se ovim očevim predlozima odlučno usprotivio i Ljutito mu reče: ako mi prigovoriš još jednu jedinu reč o tome, nikad me više nećeš vidjeti. Vojin nije rekao ocu da je Matović već odavno mrtav jer su to četnici držali u tajnosti radi ataka koji bi im u tom slučaju okrenuli leđa. Već je počelo da sviće kad se Vojin pope na tavan da malo odspava. Negde oko podne starac odnese ručak Pavlu u štalu, a onda se pope na tavan i stavljajući na pod tanjer sa hranom reče sinu: zaklao sam vam najbolju ovcu, sve sam je loj na njoj. Sine, razmisli malo o mom predlogu. Vojin i Pavle su krenuli tek pošto je pao mrak. Putovali su polako jer su bili dobro natovareni. Osim svežeg mesa behu poneli nekoliko litara rakije, malo meda i suvi šljiva. U sklonište su stigli pred zoru. Svi su primetili da se sa Vojinom dešava nešto čudno. Izbjegavao je razgovora, dešavalo se da po cijeli dan ne progovori ni jednu jedinu reč. Šipčić je bio sumnjičav prema Vojinu i pretpostavljao je da se nešto desilo kod njegovih roditelja. Vreme se ponovo pogoršalo i sneg beše pao svuda po planinama. Prve nedelje marta sneg su zamijenile hladne kiše koje su istopile sneg za svega nekoliko dana. Već je bilo vreme da napuste sklonište i izvide terene. Sredinom mjeseca marta Vlado reče svojima da bi trebalo zajedno sa Ivanovićem da ode do granice sa Srbijom i tamo se raspita kod nekog svog jataka kako je stanje i kuda se kreće milicija. Protegnite i vi malo noge, pođite po okolnim selima i porazgovarajte sa nekim od naših da bi znali šta nam je činiti ovoga proleća. Njih dvojice su se najpre uputili prema Rudom, a zatim u Priboj. Posle nedelju dana boravka u ovom kraju vratili su se zaobilaznim putem preko planine Kovača kod svojih. Vladu se sada pružila prilika da ispita Pavla kako su bili dočekani kod Pavlovića. Kada mu je Pavle ispričao da su spavali odvojeno, Vlado je odmah shvatio da se nešto čudno desilo i da se treba bojati izdaje. Ne verujem, Vlado, jeste da se čudno ponaša u posljednje vreme, ali mislim da nije on sposoban za izdaju. Pre nego što su stigli u sklonište, Vlado zamoli Pavla da pred ostalima kažu da nisu išli prema Srbiji, nego da su bili u okolini Foče, te da su se vratili preko Šćepan polja i Ljubišnje. I Vlado mu tada reče: molim te, poslušaj me. Najprej moram da proverim Vojina, a onda ćemo sve ispričati ostalima. Kad su stigli u pećini zatekoše samo Radovana, koji im reče da su Tasu i Vojin otišli na drugu stranu Drine pre 3 dana, a Jegdić i Pejović su otišli po okolnim selima. Radovan se raspitivao dokle su išli, kakvog je stanje na granici sa Srbijom, a njih dvojicom mu tada ispričaše unapred dogovoren plan. Ne prođe mnogo kad se u skloništu pojaviše Pejović i Jegdić. U rancima su nosili kuvanog jarećeg mesa, 3 hleba ispod sača, nekoliko flaša kiselog mleka i šerpu skorupa. Odakle vam ovo, upita Šipčić. Poslala ti ona moja rođaka koju ti mnogo voliš, zadirkivo ga je Jegdić. Oko ponoći stigoše Vojin i Tasić. Bili su toliko umorni da su odmah zaspali, čak nemajući snage da večeraju. Ujutru za doručkom Tasić im ispriča da je saznao od jataka iz okoline Rogatice da su prošle zime masovno odvodili Srbe u zatvor, te da su mnogi od njih bili mučeni i osuđeni na nekoliko godina robije. Isti je slučaj u okolini Foče, reče Vlado posmatrajući Vojina. Odakle ti to znaš, upite ga Tasić začuđeno. Umjesto da idu u Srbiju, oni krenuli prema mom kraju, reče Radovan. Na ove reči Vojin se trgao, plašljivo gledajući Vlada. Znam šta se sve desilo od prošle jeseni pa do danas, reče Vlado samouvereno. Vojin ustade od trpeze i sede na leže iza Vlada, kao da pokušava da izbegne Vladov oštri pogled. Ostali nisu pridavali važnosti Vladovoj priči, sve dok se on ne okrenu prema Vojinu i ne reče mu. Ajde, Vojine, sad ispričaj ostalima ono što ja već znam. Vojin ćuti, gleda ispred sebe, prosto ga je tuga pogledati. Ovaj kolos ponašao se sada kao dete koje je napravilo neku štetu. Iako je imao zečije srce, odjednom je skočio na noge i viknuo iz svega glasa. A ko si ti da ja tebi polažem račune? A ruka mu krene prema pištolju. Tek što se dotakao fotrole, kad ga Vlada udari po bradi tako jako, da ovaj kao pokošen pade na ležaj koji se nalazio iza njega. Vlada je već klečao na njegovim grudima, držeći mu kamu pod grlom, dok su se ostali začuđeno gledali, ne shvatajući šta se događa. Koga ti psuješ? Strvino jedna. Ostali priskočiše da ih razdvoje i tada Tasi zatraži da im ispričaju šta se dešava. Neka vam on to kaže, reče im Vlado mirno, sedajući ponovo na klupu. Reci nam, Vojine, o čemu se radi, progovori Tasić. Vojin je najprej ćutao, a onda poče da priča kako su mu roditelji, kao i mnogi iz sela, bili pritvoreni i mučeni. To je sve, reče Vojin kipteći od besa. Pa što nam to nisi ranije rekao, dodade Radovan. Vojin samo slegnu ramenima i obori pogled. Ja od danas nemam više povjerenja u njega, reče Vlado. Nemoj tako, Vlado, navališe ostali. Od danas ja i on nećemo zajedno čorbati, svaki će na svoju stranu. Tek tada im je Vlado rekao da sumnju u Vojina, te da je cijela priča oko njihovog odlaska u Foču izmišljena. Svi ste primetili da se čudno ponaša u posljednje vreme. Sve mi nešto smrdi na izdaju. Zato još danas ja odlazim odavde. Ko hoće sa mnom neka se sprema, a ko hoće sa njim, sretan mu ostanak. Pokušavali su da ga ubede da promeni odluku, iako su znali da on nikad ne menja svoje odluke. Videvši da se Vlado sprema za polazak, Tasić, Ivanović, Pejović i Jegdić mu rekoše da će i oni sa njim, a Radovan onda razočarano reče Vladu. Voleo bih da se ne razvajamo, ali brat mi je i ne mogu ga ostaviti samog. Sretno ti bilo, Radovane. Zapamti moje reči, čuvaj glavu, reče mu Vlado na rastanku tog 29. marta. Iz skloništa su prema Čajniču pošli Šipčić, Tasić, Ivanović, a Jegdić i Pejović na desnu obalu Lima, pošto su se prethodno dogovorili da se kroz 2 nedelje nađu u planini Kovač. Dan posle njihovog odlaska Pavlovići su se uputili prema Foči. 15. aprila u kuću Vojinovog oca dolaze sa pratnjom general Udbe iz Foče, ostaše tu celo posle podne i u polasku general šapnu Vojinovom ocu. Reci sinu da te posluša. Ako se predomisli, ti odmah dođi kod mene. U slučaju da nisam u kancelariji i ti im daj ovu cedulju, oni će me odmah zvati. Te mu tutnu komadić žute hartije u džep. 3 dana posle generalove posete Vojin se javi ocu koji je išao na izvor po vodu i reče mu da je tu zajedno sa Radovanom. Čim se smrči, dođi u kuću. Čekamo te, stare ja. Imamo neke novosti za tebe, reče mu starac, sav srećan što ga vidi. Vojin je proveo noć sa roditeljima i nakon njihovog ubeđivanja pristade da se preda 19. aprila. Vojinov otac ode u Udbu i zatraži od dežurnog milicionera da ga odvede kod generala jer ima nešto važno da mu kaže. Milicioner ode u jednu kancelariju iz koje odmah izađe čovek u civilu koji reče starcu da general nije tu i da će ga on primiti. Čim su ušli u kancelariju, starac izvadi iz džepa cedulju i dade je oficiru Udbe koji je na glas pročita. Hitno me kontaktirajte, bilo gde da sam i u bilo koje doba. Sa starcem fino postupajte i zadržite ga dok ja ne dođem. Buđoni. Oficir razgoračeno pogleda starca te ga zapita. A ko si ti da se general Selimović toliko zauzima za tebe? Nisam ti ja niko i ništa, samo sam prijatelj sa onom ljudinom od generala. General je u Sarajevu, ali kad ga toliko voliš, odmah ćemo ga zvati. Već u 1 sat posle podne general Buđoni je sedeo sa starcem u kancelariji. Starac mu tada ispriča kako je najzad uspeo da ubedi sina da se preda. Njih dvojica ostadoše još neko vreme u kancelariji gdje su se uz kafu i rakiju dogovorili o detaljima predaje. Istog dana, oko 10 sati uveče, u selo dolazi general sa 10-ak milicionera. U kući Pavlovića ih je čekao Vojin, kojeg odmah presvukoše u milicijsku uniformu. On ih onda odvede do trapa u kojem se krio njegov brato strica Radovan, koga uhvatiše na spavanju i onda ga zavezanog povedoše u Foču. Selo je već bilo utonulo u dubok san, tako da je ovaj događaj ostao obavijen velom tajne. 20. aprila, oko 7 sati ujutru, u jednoj velikoj, lepo nameštenoj kancelariji sedeli su general Selimović Buđoni, Vojin, daktilograf i dva oficira. Vojin im je najprej ispričao šta se desilo u skloništu i kako je tada bio čvrsto odlučio da ubije Šipčića. Vojine, ti mi reče o svima gde su zimovali, samo mi nikako ne pričaš gde vam je zimovao vođa Matović. Upita ga Buđoni nestrpljivo. Gospodine generale, nisam ja nikakav gospodin, mi smo drugovi, a ne gospoda, reče general upadajući mu u reč. Druže generale, Matović je već odavno mrtav. Buđoni je ostao bez daha i začuđen i ljut u isto vreme Tito reče Vojinu. Nastavi dalje. Ajde, nemoj ništa da mi uvijaš, nego mi pričaj sve što znaš. Vojin popi čašu rakije i nastavi da priča. Matović je već dugo vremena bio bolestan, tako da uopšte nije izlazio iz skloništa. Tako je kašljao da mu se ponekad dešavalo da pljuje krv. Šipčić je često išao da mu donese lekove, samo nam nikad nije rekao od koga ih nabavlja. Matović je onda naglo smršao, tako da ga je bilo jeza pogledati. Šipčić je jednom obukao vašu oficirsku uniformu i otišao u nepoznatom pravcu. Vratio se posle nedelju dana i pozvao nas u drugi deo skloništa, pa nam je ispričao da je nosio Milanovu pljuvačku na ispitivanje, te da su mu lekari rekli da neće još dugo živeti. Rekli su mu da ima tuberkulozu i da ne koristimo njegovo posuđe da se i mi ne bi zarazili. Ja sam stajao blizu Vlada, te sam na papiru koji on držao u rukama mogao dobro vidjeti pečat Sarajevske bolnice. Odakle Šipčiću oficirska uniforma? To je druga priča, druže generale. Još 51. godine bile su organizovane velike potere za njim, jer ga je neko video u kafani na Šćepan polju i javio udbi. Sve je bilo blokirano, on je ipak uspeo da pobegne. Kroz smeh mi je pričao kako je pobegao i kako vas je nasamario. Kafana je bila udaljena od Tare nekih 20 metara i kada je video da se približavaju silna vojska i milicija, on se samo spustio prema Tari, zakačio se za neki splav i tako stigao do broda. Rekao mi je da je čak ostavio cedulju na kojoj je pisalo da je tu ručao sa Rajkom Gagovićem, koji u to vreme bio načelnik Goraždanskog sreza, i da ga nikada nećete naći. Kada je stigao do broda, uspe da razoruža dva vojnika i jednog kapetana koji mu behu postavili zasedu. Skinuo ih je do gole, onda ih je povezao njihovim vlastitim košuljama i kajševima i onda ih zavezao oko jednog drveta. Onda je obukao oficirsku uniformu i na mostu kod broda zaustavio vojni džip koji je išao prema Foči i naredio im da ga ostave na izlazu iz grada, tačnije na putu prema Goraždu. Jedan od prisutnih oficira reče mu da je poznat taj slučaj jer se to desilo malo pre njegovog dolaska na ovaj teren. Malo je falilo da vojska ubije ovu trojicu, pošto nisu znali ko su, nastavio oficir. Reci mi, Vojine, jesi li ti bio sa njim i sa Bjelicom kada su one godine zapalili naše barake i pustili onu omladinu koja je bila na prisilnom radu da se vrati svojim kućama, upeta Buđoni pripaljujući cigaretu. Bili smo svi zajedno. Dok su barake gorele, omladina je pevaljala. Bolji nam je Šipčić Vlade, no Titove 3 brigade. I njemu će mu doći glave, jako ga Srbi toliko vole, nego nastavi sa pričom o Milanovoj smrti, reče Buđoni nestrpljivo. Evo kako je bilo. Posle jedno jutro Šipčić, Ivanovića i Pejovića u Meštrovac da donesu bombe i municiju, a mene, Jegdića, Tasića i mog rođaka Radovana u jednom selu oko Čajniča kod našeg nekadašnjeg jataka. Naredio nam je da ga opljačkamo, jer smo saznali da je počeo da sarađuje sa UDBom i da je prošle godine otkrio gde se nalazi sklonište u kojem su tada bili Jegdić i Pejović. Tada su njih dvojica jedva izvukli živu glavu. Naredio nam je da ga dobro izmlatimo, a ako bude pružao otpor, onda da ga koknemo. Pravo da vam kažem, ja nisam bio voljan nigde da idem. A zašto Šipčić nije ostao sa vama, upita Buđoni. On je ostao sa Matovićem. On je tada preuzeo komandu jer je Matović već bio toliko bolestan da nije bio ni za šta sposoban. Matović je već odavno odredio Vlada za svog zamenika jer ima u njega najviše poverenja. Ajde, nastavi dalje, reče drsko Buđoni. Nebe smo prešli ni nekoliko kilometara kad ja, pošto mi se nije išlo, padoh namjerno u neki potok i počeo da kukam da sam iščešio nogu. Radovan me jedva izvodi iz potoka, a Tasić mi reče da se vratim u bazu. Ja sav sretan stigao do baze i dadoh Šipčiću signal da mi spusti stepenice. Pošto se nije javio, ja sam se popeo sporednim putem i ušao u sklonište. Šipčića nije bilo unutra. Matović je spavao, pokriven sa nekoliko ponjava, a tišinu u skloništu je narušavalo njegovo otežano disanje. Seo sam pored njega i stavio mu ruku na čelo koje beše vrelo. On odjednom poče da kašlje. Podigao sam ga i stavio mu jedan jastuk ispod glave, kao što je Vlado stalno radio. Ne otvarajući oči, reče: "Vlado, daj mi malo vode." A ja mu odgovorih da nije Vlado. On odmah upita za Vlada, jedva govoreći. Ja mu rekoh da ne znam gde je i dadoh mu čuturicu sa vodom. Kako je voda bila jako hladna, on je počeo još više da kašlje. Čuh da neko priča ispod skloništa, te odmah odoh da vidim ko je. Vidjeh dvojicu kako posmatraju svuda okolo, unutra u skloništu Matović kašlje bez prestanka. Priđoh tada Matoviću, pretresao ga i rekoh mu da prestane da kašlje jer je udba ispod skloništa. Začuh onu dvojicu kako se raspravljaju, jedan grlat viče: "Mora da su ovde." Bio sam siguran da je krenula potera za nama. Matović je kašljao bez prestanka i iz straha da nas ne odaja mu stavih ruku na usta i stegnuo što sam jače mogao. Držao sam ga tako sve dok nisam čuo da se oni glasovi udaljavaju. Nisam bio svestan koliko sam ga tako držao. Kad ga spustih na krevet, vidjeh da je modero licu, oči mu behu iskolačene. Ja ga prodrmah i zovnu po imenu, on omlitavio i ne odgovara. Vojin prekide sa pričom i zatraži od generala cigaretu. Pošto povuče nekoliko dimova, nastavi da priča. Pošto sam shvatio da sam ga ugušio, ja pokupih na brzinu moje stvari te trkom pobegoh iz skloništa da me Šipčić slučajno ne zatekne. "A šta bi bilo i da te je našao?" upita Buđoni sa ciničnim osmehom. "Ne znate vi Šipčića, druže generale. Nema taj ni u koga povjerenje. Da me je zatekao pored mrtvog Milana, zakleo bi me kao jagnje." Voleo je Matovića kao oca i bio je spreman za njega sve da uradi. Ja sam odmah pomislio da on može posumnjati šta se desilo, te pobegao glavom bez obzira. Odatle sam krenuo uz Drinu prema jednom malom skloništu koje smo već odavno imali. Tu sam prenoćio i vratio se u zajedničko sklonište naredni dan. Pre nego što sam ušao u sklonište, uzeo sam poveći kamen i udario sam po članku tako jako da je noga već posle nekoliko koraka počela da otiče. Na ulazu u sklonište me dočeka Šipčić koji je držao ruku na kamen i ljutito me pitao gde sam bio. Ostali su me začuđeno gledali. Šipčić me je gledao svojim zelenim očima koje su sejevale kao munje. Osjetio sam da mi srce ubrzano lupa i pomisli da ću se istog trenutka onesvestiti od straha. Gledao me je kao zmija otrovnica kada vreba plen. Jedva sam uspeo da se priberem i rekoh mu da sam kad sam se vraćao u sklonište video neke ljude, tako da sam morao da se pritajim jedno izvesno vreme. Iz njegovog pogleda sam zaključio da mi ne veruje. Tada me upitao šta buncam i rekao mi da nije bilo nikakve potere nego da su seljacima pobegle pčele i da ih je i on video malo dalje od skloništa. Pokazao sam im oteklu nogu i Tasić mi tada dade vlažnu krpu na koju je bio stavio so i ja je zamotah oko noge. Videh da nema Milana na postelji i onda ih upita gde je sa ciljem da prekinem ispitivanje. Tada mi rekoše da je umro kad je Vladimir otišao u selo kod jednog svog prijatelja da donese hranu. Sahranili su ga ispod pećine. Vojin Pavlović je već sljedeći dan otišao sa vojskom i udbom i pokazao im sva četnička skloništa koja su se nalazila u okolini Foče. Rekao im je imena svih jataka koji već u naredna 2 dana behu privedeni. Nakon ovoga komunista je poveo na području Čajniča, Foče i Goražda i odao im preostala skloništa. Vojin Pavlović je osuđen na 20 godina zatvora. Na slobodu je pušten nakon godinu dana. Radovan Pavlović je osuđen na smrt streljanjem, kazna je izvršena odmah posle suđenja. Svi privedeni četnički jataci bili su osuđeni na dugogodišnju robiju pošto su prethodno bili podvrgnuti strahovitim mukama. Radovan Pavlović je na sudu pokazao kao veliki junak koji je ostao dosledan kralju i otadžbini. Toliko za sada. Nadam se da vam je epizoda bila interesantna. Ne zaboravite da pišete u komentarima utiske i vidimo se uskoro. Prijatno!